niviarsiaqqat nukappiaqqallu. Taava pakassumminnissaanut unnummut ingerlalluarnissaanut kissaapparput. Taava massakkut kalaallit angititai unammeqataasut nalunngilaat isiginnaareernikuuai, malinnaaviginikuuaat russit qanoq iseertarnersut. Massakkut perialerpoq Pipi Mikaelsen, arnani unammeqataasut aappassaarneerluni perialerpoq. Siullermeerami, siullermeerami. Aamma pisilerpoq. Ja. Takusinnaavara qatanngutsi-, aa. Atinngilaq imaaterami. Tukuk isigai taamaasigamik ataatsikkut pisseqatigiinnginnamik. Taava pingajussaanernissaanut ajunnginnerpaamik kissapara ilala. Qatanngutaalluni pissanganarnermik tiguartinnarnermik. Nå, eqqartorigaanni isiginnaarneqartartut russit ila pinnguatigigamikkit qummut, assut qummukajaaraq pissinneq, taava qummoornermi tassani siumut aallarneq annertuukuluusarluni, taava ilikkaraanni qanoq iliorniarnerluni, takunerpaaffissaq tikikkiartuaartarpaat, taava aallaqqaammut tupattarnikuugatta soorlu russit takillugit qanoq pissittarnersut, qummut pissorujussuarput ila uagut pisseriaaseq suna atorlugu, takunerpaaffissaanut unammillersinnaaf annerpaaq nunanut allanut tikissinnaanerlugu. Taava takusinnaavara taanna teknikki ilinniarsimagaat kalaallinik angitinik. Taava taanna atorlugu takusiikasumik pissittalersimapput. Uanga tupallattaavunga una dommerusoq massakkut ateerigakku, Kimmi una angut, utoqqasaalaaq, ateerigakku atia taagaassasoq qiviallakaraluarpunga sumaarlunga officialsininngaanniit atorfissaqartinnaallattaallunga. Taava kisianni taamaanngilaq. Tassa massakkut Inga perialerpoq arnaq. Aamma skuut pingaaruteqartartorujussuupput perialernermi soorlu qoraattussaajunnaariarluni, qanormaa ataaniittut qanoq salilaariarlugit iluarnerpaasarpoq, tassa skuut kamiit kinersitillugit tassa, taava taamaalilluni aamma imminut ajannissamut taavalu pissinnissamut iluarnerusarluni soorlu ippassaq takusimassavarsi, two foot high kickimik perialeraangamik, kamitik salittaraa ataatungaa tassa suna tamarmi tamakkunani malunnartarnermut soorlu, qanoq perratsiallappat tassa quusalliallappat, periarnissamut suna tamarmi akunnattuunganartut misiginarsisaarpoq. Yes, oqimaalaartunnguamik pissippoq. Aammami anginermut uanga taamatut angigaluarlutik ilaasa timertik aqussinnaalluartarpaat taava kisianni ilai soorlu eqarfeqartarnera malunnartorujussuusarluni. Yes, pissinneq una arnani ajunngitsorujussuuvoq kusanartumik teknikkeqarpoq. Aajuna Aani Mikaelsen, Kalaallit Nunatsinninngaanniit arnaq inuusuttunnguaq, inersimasunut nooqqammersoq perialerpoq. Suli 18-iliineqanngilaq. Oj, sukkasoorujussuarmik kusanartumik teknikkeqarluni pissippoq. Tassa ilinniartarpoq taanna ingerlatiinnaavillugu pissinnissaq. Taava ajunngikkaluaqaaq taamani pissinnera. Taava eqqaassutigissavarput tassa ilai uppissinnaasaramik, Periarnermi balance tammarlugu uppilluni. Taava taamaammat sapinngisamik sungiusaasutta siumut uppisinniartarpaatigut. Taamannak soorlu periarnerit tamatigut siumut uunga ulikartarpugut. Ulikartarnikuuvugut taamatut oqaatigilluinnarnissagaanni. Una massakkut Autumn Ridley aamma takkajakuluumik pissittaqattaarpoq, siuttut ilaanniippoq, ilaanniippasippoq. Aajuna tassa perialersoq pissanganaq. Ai, ajunngeqaaq tassa pissinnera. Oqimaalaarluni tuttarnera kisianni ajunngitsumik talini atorluarpaa. Timinilu. Immaqa aamma skuuisa quasanneranni nukissartassinnik atortortarami quaanaveersaarnermi siumut pisseriarnermut atorpiarnagu. Suu. Taava quasanngitsuuguni takunerusumik pisinnaagaluarluni. Suu. Tassa ilarsui unammisartut allarummi nassartarput torukkamitik masatsilaarniarlugit tamakkununnga assigiinngitsunik piareersarsimasarput kisianni massakkut takusinnaasatsitut soorlu peqarpasinngitsut tamarmik. Tassa arnani periartoq. Tassa eqqaarnikuuvoq siornatigut seeqquit soorlu sissangalaarusunnerisa niunilu qanippallaartinnaani una periarfissaa siumut atsisinnaanera taanna akornutigilaarpasippaa kisianni talini aamma ajunngitsumik atoraluarpaa. Ja, massakkut perialersoq aamma ippassaq 42-mik tupaallatsitsivoq aamma aatsaannguaq takuvaat takisuukasiusoq. Tassa taamaakkami niuni siaqatigiinnavillugit periartarpoq ilimanarluni gymnastiisoq. Eqaarsaarnermut assigiinngitsunik sungiusartartoq taamaasilluni. Uangaalluni eqarnartukuluusoq taamatut niut siaqatigiinnillugu siumut pissinniarsariguma. Taava uuma takisuumik taava pissippaa triple jumpi. Massakkut aamma kingullermik periarpoq angutini kingullermik rekordiliinnikoq. Qanormaanna. Bellimi kinguliaqarpoq. Ja. Andrew Bell, ja. Andrew Belli perialerpoq. Aamma taanna kneel jumpimi angusarissaartukuluusarami ippassaq unammissutaasumi. Seeqqummerluni siumut pisseqattaarneq taava pissanganarnikuugami kina ajugaagimaarnersoq. Ai, assa. Tassa ai, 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 ala. Annersippasikkaa soorlu seeqqunik. Ila. Kisianni soorlu takusinnaasassitut pissinnermini seeqqunik qummut nassartarpai. Ja. Taava samungaru soorlu pissikkuni seeqqunik qummoorniit, qummoornera sakkortunerusarluni taava siumoornera annertunerulluni. Taassuma teknikkia tassami kusanartorujuuvoq. Taamannak niuni atorluarlugit, talinilu atorluaatigalugit, annertunerusumik suli seeqquata qullarteqqittaramiuk pissinnera. Aatsaaginnaq aamma eqqaasatit arnani periarnerit isikkat avissaangallutik, qanormaa kuunngallutik. Sarpigallutik. Sarpigallutik periartarnerat, naluara suminngaanniit taamatut pissuseqartarnersut, imminut uanga taamaaserneq eqarigakku. Aamma Desiree Cumberbatch Nunavimminngaanniit arnani perialerpoq. Aamma taanna qangali unammisartuuvoq angusarissaartarlunilu. Uka! Oi, tassa kusanarpaarmi pissippoq. Takunaalaarpasippaa dommerit kisianni, tassa dommerit. Dommeri aalajangiisuussaagami. Tassa pissanganarsiartuannguusoq soorlumi siullermik pissinnini qaangeraa. Ja. Taseraai. Qaangingaatsiarpasippaa. Suu. Tassa tallimanngorpat unammersuarnerit kingullerusussaavaat pissanganissapput taakku unammisaqattaarneri aamma kisianni aamma ulluni tulliuttuni aqagu aqaguagulu soorunami soorlu timersuutit sakkortunerpaat tikittussaavagut. Aamma ullumikkut aamma head pullilu sorlerluma Alaskaanimilu angutitagut inernissaat pissanganassapput. Massakkut russeri takkajaamik periaraluarpoq kisianni overtrækkerami. Ai. Iluareerpasippallaanngilaq inuttaata taamaanani. Tassa oqimaatsorujummik tuttaraluarpoq kisianni pissittarnera taamani siumut eksplosiviuvoq tassa nukiit tassanngaanniit periataartumik ajatsisarlutik. Taava kisianni ajoraluartumik aallartiffissamik tummaqqusaanngitsoq tummaramiuk atunngitsoorpoq pissinnera. Aamma massakkut Erika Miguel Alaskaminngaanniit arnani qangali aamma unammisartuuvoq. Ujaminillu angerlaassuisarluni assut. Massakkut aamma dommerioqataasoq ottemi Arctic Winter Games-ertinnga arnaq inuusuttoq unammisartuunikuuvoq. Ja, aamma unammisartoqatiginikuuara. Suu, inuusuttuaraqatigaarput. Ja. Taava massakkut tassa dommeriuvoq. Taava uagut kommentatoriulluta asuki. Tusiatsivinnallit. Ai, kingulleq qummuinnaavallaanaalaaramiuk issuma. Alaskaminngaanneersoq. Tassa uku uani periarnermut soorlu periarneq siulleq pissinnermi takeriarluni aappaa eqqissilaarluni kingulliit aamma sakkortunerpaamik atorlugu iluartartorujussuusarput. Taava kisianni ilaasa soorlu toqqaannartumik naligiisinniarsarisarpaat. Soorunami aamma taanna pingaartassami iluarnerugaluarpoq taava kisianni una imaakkami nukik siulleq atugaq sakkortuteriarlugu taava tulliit eqqissisilaariarlugu kingullerpaaq aamma tamannguat atorlugu taanna uanga iluarinerusarpara. Ja. Taava ungasinnerusumik pisissinnaasarpara. Kisianni aamma malugivara GM-ernitta nalaani taanna atorlugu siullermik tamaat aappassaani kigaatinerulaamik, tassa eqqissimanerulaamik pingajussaa tamaarluni. Taava rytmi allanngoraangat takissisissaq ingerlaqqinnerusukkaluaq eqqusoortarami. Aamma taanna siunnersuutigisaqattaarput allanut, taava taamaasillutik aamma talliartorput. Taava aamma kisianni inuit pinnguatai namminertumik iluarisaa tassami atortarami, taava tamatta assigiinngitsunik periusaqartarluta. Suu. Tassa eqqumiilaartunnguamik uanga periusaartartukassagaluarpunga kisianni tassami timimma iluarisaa malillugu ingerlaartornikuullugu. Tassa arnannguk massakkut kingullerpaamik perialerput. Taava Nadia Olesen nunatsinninngaanniit periarpoq. Yes. Kingulleq tukuk taamaasigami. Tassa atiitinnginnittoq. Nadia una Dene Gamesertartuugaluarpoq, nunatsinni unammersuaqattaarnermi Dene Gamesimi ajunngitsumik ingerlasarpoq. Taava kisianni inuit pinnguaataat toqqaannarlugu pissutigalugu periarfissaa atorluartaratsigu, atorluartaraqaami aamma nunatsinni soorlu pissittaartartuarpugut aamma soorlu nukittuumik nunatsinni atorfissaqartitsigut. Soorlu Pakassummik eqqarsaatigalugu illersorniassagaanni medaljinik katersinermi soorlu taamannak pissittaartartoqarpugut. Taava kisianni aamma soorlu nukittuut taamannak soorlu atorfissaqartinnaartarput soorlu makku aamma nunanut allanut unammisartut taamannak aallartitaartarput disciplini ataasiinnaq. Taava kisianni sapinngisamik tamaasa peqataaffigitinniarsarisarpaat takutitsilluarnissaq peqqutaalluni. Aa, soorlu arnani eqqarsaatigalugu, Pipi Mikaelsen naggataarluni perialerpoq. Overtrådt. Overtrådt. Ai. Tingip. Over. Over. Takigaluaq. Pipi Mikaelsen pissitaa takigaluaq. Tassa Rosseq aajuna perialerpoq, periutsini malillugu perialerpoq. Pissanganaq. Sungiusaasuutigaluni massakkut inngooq unammisartuuvoq. Taava pissanganaq. Ui, ilaanni annernarpasittaraluarpoq tunneri kisianni ajorpasinngitsugassaasarput. Aajuna Jamaliminngaanniit. Ai. Ai. Tassa eqqaarnikuusara malillugu una periarneq siulleq oqimaattumik soorlu tupilooruni periarfissaanni nikillisaa taava balance naniuminaannerusarluni ingerlaqqinnissamut soorlu aatsaannguaq tassa taava Rossi taamaalisoq siumut aallarnera ajunngitsorujugaluarpoq samungarujuk. Tassa massakkut Kimmini ikiuppoq, ikiuuttaagami. Taava tullissaanimut unammissitissamut atortussat piareersassagamigit. Alaskan high kick. Massakkut arnat naggataarlutik periarput. Taava tamaviaarfissaq kingulleq ingerlavoq. Angutini suli aappassaaneernerit ingerlanneqarput. Tullinnguuppoq Kalaallit Nunaanninngaanniit Bent Jakobsen periarnissaminnut utaqqivoq. Tassa aallariarnissaminnut talinikivippaat paasitillugu piareerluni. Taava dommerit aamma talitikivippaat piareersimallutik paasitillugu. Ui! Bente tunumut balancinnassaarinngitsoorlugu tunumut uerami ajaperluni tassa taanna assaani killiffigisaa, takussisaa atiitissooq. Aamma arnani massakkut Ane Mikaelsen naggataarluni perialerpoq. Yes! Nå. Ilaa, ilaa. Tassa inissisimaffigisaq siuliini takunerulaarpasippoq. Taava talliartorujussuarpoq pisartagaa. Aamma massakkut Tittu Wille. Aju, pisseqqaarnermini kukkusumik pisseriarami ajuttuulaarpoq. Tassami ajuttuuinngilaq kisianni pissinnera ajorpoq, pitsaanerusinnaagaluarpoq. Inuttaat aamma tukkamik ingerlanniaqquni naaggaartippaa, nalunngilaa nammineq suna kukkunnerlugu. Arnani massakkut pissutseq Autumn Ridley ullumi tullinnguuttuni Alaskan high kickimi. Takutitsinissaa pissanganarpoq. Napangajalluni pisarami, napalaanngikkuni timini qullarlugu tamaat. Taava rekordiliisarlunilu pisaqattaarami kingullermik VM-ilu Arctic Winter Gamesimiigunarpoq aamma. Takulaarimaarpakka, Alaskan high kick aallartilerpata aamma eqqaagimaarpakka rekordit qanoq innersut. Massakkut inersuarmi isiginnaartut Imaluunniit eqaarsaartarfimmik isiginnaartut amerlanngillat kisianni aamma ikinngillat. Ilimanarpoq aamma soraarfiit nalaanni manna innukkumaarteraasiit. Kisianni tullinnguuttut Alaskan high kickimi pissanganassapput qanoq ingerlassanersut aamma Bent Jakobsen teknikkia sungiusaramik assut inernissaa pissanganarumaarpoq. Taavalu unammisartutoqqat allat, Alaskaminngaanneersut arlallit napasartut napaatigalutik puiseeraq tukerniagassaq eqqorniarsarisaramikkit taakku peqataannginnamik inernissaa allaagimaaq ilimanarpoq. Massakkut Kalaallit Nunaanninngaanniit Tony Fisker periarnissaminnut piareersarpoq. Ullumikkut aamma ilimanaatereersinnaavoq aasiit kalaallit medaljiamik pinnannissaa pissutigalugu Tony aamma triple jumpimik pissillaqqeqigami. Tassa kisianni tassa Andy Bell taanna aamma unammillerterussaaq russillu marluk. Andrew. Andrew Bell, taava russillu marluk taakku pissanganassapput sisamaallutik pissillaqqissorsuupput. Taava massakkut Tonyp periarnani siulleq qaangerialerpaa. Tassa inuit pinnguaataanni pingaaruteqarnerpaasarpoq eqqarsarluaqqaarnissaq periannginnerup pinissaani. Suna tamarmi qanoq pississanerluni, qanoq tullia iliuuseqarfigissanerlugu suaarpassuit tamaasa eqqarsaatigilluaqqaarlugit aatsaat periarneq iliuuserigaanni kusanarnerusumik inerneqarsinnaasarpoq. Tassa Tony piareersarpoq, taavalu nunavimminngaanneersuarneq. Ai. Arnaneersoq allaagallaalaaraluarpoq aallartinnera. Pissippoq. Ai. Siullermeernermini takoqatigiipajaaginnarpaa, kisianni kusanartukulummik aamma pissippoq, qummut pissittarami. Siumukajaavallaanngitsumik. Tassami siumuugaluarpoq kisianni qummut pissinnermini portussusaa siumut takequtaagami. Taava talini niuni tamarmik atorneri kusanartumik ingerlapput. Soorlumi periarnani siulleq qaangilaalaarpasikkunera eqqaamaniakkakka malillugit. Tassa massakkut Tony ungasinnerpaat. Aamma massakkut arnani Desiree Cumberbatch naggammik perialerpoq. Soorlu siuttut ilaanniippoq massakkut arnani. Naannererpasippoq. Tassa taamatut aamma arpattarpunga, sukkasuukulummi arpariarluni siumut ingerlarruusaanerluni, tassami soorlu taamatut misiginerluni kisianni takunerusarpoq. Kigaatimik arpariarlunga periaraangama, tassami naatunnguusarpoq uanga isumanni. Taava sukkasuukulummi ilikkariataarakkit sungiusarlutik asinnut misiliigama arpallunga sukkasuukulummi soorlu pung taamaaseriasaarluni taava takisusaa iluaallappoq. Tassa uanga balancera tammartarpara sukkasuumeeraangama, naammaannartumik arpariarlunga tassa aallartarpunga, eksplosivimillu taakku pissinnikka aqunniarsaralutik timera tamarmi suleqataatinniarsaralugu. Takisuukkasiuk aamma arnaq. Ala. Ippassaq two footimi, two foot high kickimi itsinngortoq, aamma pissinnera ajunngeqaaq. Tony anginngilaa. Tonyp angissaa anginngilaa, kisianni angingajappaa. Kisianni teknikki assigiittukuluupput aamma takuneqarsinnaavoq pingajussaaneernermini aamma qaangeriaasinnaasoq. Soorluuna træneriata oqaluukkaa aallartiffissami pissiffissami tummagassartaa ungasilaartukasimmi inorsimagaa taamaalilluni pissinnera soorlu annikinnerulaarluni. Ala. Tassa balanceni tammarpaa. Ajunngikkaluarpoq aallartinnera. Rytme aamma ataasiisussaagami rytme allanngutallakkaanni pissinnerni pingasut taakkunani iluanni taava ajutoorluni. Ai, iluatsinngitsoornartarami. Aana. Unammisartutoqqat arnat ilaat. Alaskaminngaanniit Erika Miguel. Malunnarpoq Alaskarmioqatiminik qaangerneqariartortoq. Siullermik etsiusaqattaartarami. Taava unammisartoqatiminik aamma qaangerneqariartorpoq. Taava unammillernera taamatut ingerlasussaagamik aamma takisuukasiivoq. Soorluuna dommerit tuffia siumut ingerlateqqilaaraa. Ja. Taamaallattaapput. Soo. Nammineq imatut qanimut isigalugit, Ilanngukkusunnartaraluarpoq kisianni tassa dommerit massakkut dommeriupput atoqqissavarput. Taavalu uagut maannakkut komitéeniilluni arlaannik unammisartunut ikiuukkusulaaraluarluni, qanoq iliuuseqarsinnaannginneq uannut sakkortulaarpoq taamannak siunnersuulaarsinnaaneq, uanga maqaasivara. Ja, assut. Uanga aamma assut. Oqarfigerusunnartarpoq tamarmik takusinnaagaanni susoqarnersoq. Naqqitassat imaluunniit iluallatsitassat imaluunniit sapinngisamik qaangiisinnaanermut, pisinnaanermut. Atigisinnaasut, naa, ala. Oqarfigerusunnartarpoq. Pissilluartigaluni kingulleq tunniorfigilaarpaa, taamaalilluni dommerit qujaffigiinnarpai. Baanimiillu anilluni tassa atortinngiinnarpaa periarnini kingulleq. Aamma taamaalisuarsinnaavoq nammineq aalajangerlugu, soorlu iluatsinngitsut malugigaanni. Ja. Kisianni takutitsilluarnerusussaagami ikunga isorpiaanut aniartorluni. Kisianni kingullerpaarpasikkami arnani unammisuni massakkut dommerit sceneminngaanniit, baaniminngaanniit. Baaniminngaanniit illikarput. Arnat unamminerat taamaasilluni Arctic Winter Gamesimi triple jump naammassineqarpoq. Angutit kisernerupput. Tassa The senior ladies triple jump is now done. So let's wait for the senior men's triple jump. Senior ladies-inngooq utaqqiisaa eqqissisimaarniarlik. Naa, asili. Innariartorniarlik. Ila nuannertarnermut taakku inuttitut oqaraangat utaqqiisaa soorlu taamatut oqariasaarlutit paasinertunik. Tassa Nunaaminngaanneersut oqaasii soorlu ilisarnartorpassuugami kiisa massakkut uanga sungiutiinnarpakka soorlu uatsinnut Mary oqaloqatigillattaakku. Taava tassa kalaallisuinnaq oqaluuttarpara massakkut immitsinnut paasilluta. Yes, angutit kisernerupput. Periartussillu kingulliit aajuku atagu en, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni. Suli pingajussaa ingerlanneqanngilaq. Suli pingajussaa tikinneqanngilaq. Taamaappasippoq. Taannaqaana amerlavallaaqaaq. Kisianni ippassaq soorlu peqataasut ilai peqataanngillat, soorlu disciplininik taakkunani pikkoriffimmini kisimi peqataanikut. Meeqqanilu, ata inuusuttunilu arnanilu piumasaqaataavoq unammissutit assigiinngitsut sisamat unammiffigineqassasut. Taava minnerpaamik sisamat unammiffigineqassasut Arctic Winter Gamesimi Arctic Sportsimi peqataaniaraanni. Taava angutini minnerpaamik arfineq-marluk taama eqqaamaniarpara peqataaffigineqassasut. Taava soorlu imaateqarsinnaanngilaq Airplanimi pikkorikkaanni Airplanimi kisimi unammilluni. Taava assigiinngitsunik allanut ilaasariaqarpoq soorlu immaqa pissittartuunngikkaluarluni pissinnernut allanut peqataasariaqarluni soorlu massakkut Nadia Dini Gamesimut oqareernertituut piukkunnarpoq kisianni arnartaqannginnamik Dini Gamesertartut. Taava allat aamma peqataaffigisariaqarpaat soorlu massakkut triple jumperpoq, aamma ippassaq kneel jumperpoq. Taava aamma piukkunnarfimminut aqagu unnummut pakassummitsissaalluni. Maannakkut uanga maluginiakkanni ukunani angutini russit uku periartartut unammisartuutaat ukiorsiutitik atorpaat massakkut kissassimaarniarlutik. Tassa una periusertik atorluarniarpasillugu timertik taamani kissassimaartippaat. Taava kisiat makku allat soorlu unammisartut træningsstrategi-innaat soorlu qarlittaat atorpaat kisiisa kisianni uku russit ukiorsiutitik aajuku illup iluani atorpaat soorlu una unammillingaatsiarniarpasittut taamannak. Aamma pingajussaaneernissaminnik pissangassapput tamarmik aappassaaneernermini iluatsippallaannginnami pissinnerat taava pingajussaannik tamaartariaqassapput Tonykullu Andrewikkullu angumaniarinik. Taama massakkut Alaskaminngaanneersoq perialerpoq. Piaarpoq. Ja. Ajunngilluinnartumik pissippoq. Kisianni soorlu una aallartinnerani tusaallugu, tassa aallariarnera tutuk taamanna aallaraluartoq. Pissinneq taamatut arpariinnermi isikkattuppat tutuk aatsaat marluutillit nateeqqimakkunik ajorneq ajorpoq kisianni immikkut pisissinnaanngillat isigai, tassa niui. Tassa taannartaani immaqa akuerisaasitigigaa. Aa. Tassa immaqa sungiusagaasimanerput apeqqutaasarnermut qanoq. Tassa aamma unammisutit amerlasuut, inatsisai piumasaqaatai sumiinnermut allatut assigiinngitsuni assigiinneq ajorpoq. Tassa. Qaangingaatsiarpai Tonykkut Russillu Andrew. Qanormaa kinguleqarpa? Andrew. Andrew Bell. Bellip qaangingaatsiarpai. Pingajussaaneernermini naggataarnermini. Aa, naggataar. Soorlu una uatsi soorlu iniminukaqqippoq utaqqisarfimmi. Aa, aappassaaneersimassaaq taava. Tassa pissingaatsiarpoq siumut. Assut. Imatut qummuallaanngitsuugaluartumik kisianni una Ammaloqiisat. Aa, ammaloqiisat iluartumik samungaruit pisseqattaarpoq taamaalilluni ungasittorujummik inerneqarluni. Tassa timersortarfik eqaarsaartarfik tamaaniippappa pikkusutsitsigaarami aatsaat taama takitigisumik pissitsimagu takivunga. 9 meterit missaaniippoq taanna 9-10 meterit pissiffia. Kisianni rekorderivaa tassa takanna allaqqavoq 11 meter 9 centimeterilu pissanganarpoq taanna qaangersimaneraa imaluunniit suli angumaneqarsimannginnersoq. Ai, aappassaata pissinnera oqimaalaarpoq. Takusinnaasara malillugu siulliit pissilluakuttoorluni aappassaanit timaata oqimaassusaata tiguallakkamiuk taava pingajussaa akunnakusuulaartunnguamik pissitsippaa. Una tullinnguuttoq tassa Russeq perialeqaaq, siullermik overtrådterami tassa baaniminngaanniit anillaannarpoq massakkummi taava qanoq periallassuaq pissanganaq taanna pinnguaatigamikku Russit assut. Pissangaqaanga. Russi periarnassaminnik piareersarpoq. Amerlasoorujussuarmik pissippoq, tassa pissanganarsiippaa unammineq, tassa Tonip tuffiginikuusaa taava missaani tupput massakkut. Kalaallit unammisartuusaat ajunngeqaaq. Pissanganarsiallapput taakku to-kkut tre-lut inissisimavissaat. Taamaalillutik sulilerusseq aamma ataaseq periartussaalluni. Taamaalilluni pissanganarsiartuaarput inissisimaneri. Tassa unammisartumut apeqqutaasarpoq nammineq nipangersissanerlugit imaluunniit nipaqartorusaarnissanerlugit, kisianni uani triple jumpimi ilaanni apeqqutaavallaarneq ajorpoq nipaarsaartitsinissaq. Kisianni ilaasa unammisartut pisariaqartittarpaat soorlu nipaarsaartuarnissaa. Angutini periarnerit We're going to have final attempt now for senior men's triple jump, third round. Kingullerpaartulerput taakku angutit qiviartartut angajulliit. Kingullerpaarlu pilerpaat angutit angajulliit. Tassa oqaluttooqataallattaagama uani aamma mikrofonimi soorluuna dommerit officialillu tammaallattaarpasileraluaraanni kisianni Inooqqap oqarfigai maani oqaluttooqataasunga. Uku isiginnaartunut kalaallisut nutserillattaagama aamma. Tassa periarneq kingulleq aatsaat aallartippaat. Ja. Tassa pissanganarnerpaasarpoq taanna kingulleq. Tamaviaaraq imminut allat aappassaaneernermi soorlu takuarput Andrew Belle takungaatsiartumik pissippoq. Tassa taanna qaangeriagassatut inissinneqarsinnaagami. Taava taanna periaraanni tikinniarsaralugu, qaangerniarsaralugu, periarfissaq kingulleq, kisianni aamma aappaatigut pingajussaanni taanna ajutooraanni assoroornermi pissanganermillu akullugu ajoqutaasinnaalluni. Unngeqqinnaannguamik tassa teknikkaarluni una pissippoq. Talini timinilu qanoq atornissaa nalanngilluarluni. Kusanaqqinnannguamik pissippoq. Kisianni uku pingasut unammersuartunut sanilliullugu qaninnerulaarpoq kisianni nammineq missaani. Nammineq rekordini anguniaannartussaanera taanna pingaarnerpaaginnarpoq. Unammisartorpaaluit kalaallit atisaanni massakkut atisaarput, paarlaasseqatigiit taama kavaanik trænerutinik assigiinngitsunik, tassami maaniinninni takugut assigiinngitsut marluk arnat tineertartunik paarlaasseqateqarsimasut. Tassa nuannaartorujussuuvoq immaqa soorlu rekordini qaangersimarpasillugu periarnini aajuna nuannaarutigivaa. Tassa inuttut nammineq imminut unammillernerummat nuannaarutigisarpaat nammineq angusimasartik qaangeraangamikku. Ja. Unamminermi aamma taanna nuannernerpaaq ilaaniittarpoq. Nammineq sapinngisaq qaangeqattaarlugu taava paasillugu suli ineriartornissamut inissaqartoq, taava talliartorluni pissittarneq imaluunniit assigiinngitsut periarsinnaanerit annertunerit pisinnaallugit. Taava massakkut russinik unammeqataasoq Jamariminngaanniit naggataaq perialerpoq. Allaanngilaq nunaqqataa oqartoq. Assut, assut, assut. Tassa aappassaaneernermini arlaatigut ajutoorami pissinninik iluatsinngitsoorpaa. Ilaasa imaassinnaasoq unammisartoqataata paatsoorutilaariaq ilaa nunaqqataata nilliaffiigamiuk taava taamaalilluni eqqarsarnera allamusaariasaartumik. Taamaalilluni periarfissanik annaallugu. Taava massakkut aatsaat periartoq Yukoniminngaanniit pukkikajaamik pissittarami. Timaa nateqimerpallaarnagu taava naaneruvoq. Ilikkaraanni qummut pissilluni siumut pissinneq atorneqarsinnaagaluarami. Pissinnera siulleq sakkukilaarpoq. Taamaalilluni una aallaarneq siulleq sakkortunerpaatut immaqa atorsimagaluaruni ajunnginnerusimassagaluarpoq kisianni. Ammalinnartaani pisseriarneq siulleq eqarisaqattaaraat. Suu. Ima ataatsikkoortinniarnermi isikkartik tutsittaramik pisserialernermi ataatsikkoortiffaarullugit uffa ajornavianngitsoq aappaa somersault siulliullugu talerpitta tutsikkaanni. Ja. Taava nateq ataatsikkut isigaqqimmallugu. Suu, massakkut soorlu. Bente perialerpoq naggataarluni Bente Jakobsen. Tassani takunerulaarpasippoq siuliininngaanniit. Suu. Kisianni taava soorlu una unangasillugu. Naa, ja, naa, isumaqarlunga qitini iluaanngileralua. Aamma una periuseq qitimut annersitsisinnaagami tunnerluallakkaanni qitip nukii sukapiloorsinnaagami taamaattumik sissuilaagassaasarpoq ilaanni periarnissami, periarfissami qanoq timeq sungiusarluarsimatiginera. Massakkut Sittu Ville aamma Kalaallit Nunaanninngaanniit pingajussaarluni naggammik perialerpoq. Sittu periartarnera imatut arparujussuanngikkaluarluni periartarpoq. Arpalaaginnariarluni nukinneq qaartipiluinnartarpaa. Aamma sakkortuumik. Qummut pissinnikinneruvoq siumukajaanneq pissittarami. Tassa periuserpassuit assigiinngitsut takusinnaavugut maani inersuarmi unammisaqattaarnermi. Ilaasa pikkoriffigigaat ilaasa soorlu sanngiiffiginerulaaraat. Kisianni tassa inuit pinnguaataanni timersorneq tassa taamaappoq. Qanorsuarluunniit sungiusarsimatigigaluaraanni nammineq timip sananeqaataa malillugu iliuuseqartarpoq. Soorlu aajuna qanillivaa aajuna dommerimut ungasinnerulaaraluarpoq. Soorlu una massakkut periartoq pissikkaangami tuleraangami talini ammuupiloortarpai. Ja. Taava taamaalilluni soorlu nassataritittarluni. Ammut nassataritittarpoq. Tunnissap tungaanut tali qummut siumut. Taava aatsaat tulivissoq tassami natiattoranni tali kaavisiusaannaalluni ingerlaranni. Iluamik tassami kusanarnerusumik ingerlaartoqarsinnaavoq. Ja. Tunnerni nalaani balanceraliginnaq natermut ammusaatilliittalit taava pissinnermut qummut nassataritilluni. Soorlu imatut. Tassa kusaneqqinnaannguamik, nipeqarpianngitsunnguamik una pissippoq kusanaffaarinnik. Marsernalaarpoq. Ila avataatigut anillannersoq imaluunniit ugguuna qeqqinnaatut anillannersoq. Massakkut Tony Fisker nunatsinninngaanniit tassa perialerpoq. Naggataaq. Naggataaq. Pissanganarpoq unammisaqattaarami taakkua. Aakkulu isiginnaartut kalaallit aappalaartuaqqatik qullarsimavaat. Perialernermini pissisaa ilisarisinnaavara. Arparialerpoq. Ajunngitsunnguamik aamma Tony pissippoq. Aappassaannermini takissuseq atigaaq naligippajaaginnaraa takinerulaanngikkuni. Kisianni tamassuma nalaaniippoq suli. Tassa Andrew Bell, tassa ullumikkut soorlu angusassaavallaassanngitsoq. Ii. Samungarassuaq pissinnikuugami. Ii. Aamma taava tupiginngilara, rekordiliinnikuugami imminut aamma rekordilianik qaangeqqissinnaagami kingullermik AWG-rteqarmat. Suu, taava Tony qujavoq dommerinut ullumikkullu, triple jumpimut Tonymut aamma uagut qujavugut. Ullup ingerlanerani tassa unammisaqattaarnera ingerlaannaavissapput aasiit. Paarlakaallutik inuusuttut taavalu inersimasut. Ippassarlu Aanga Tuafuutimiitsinngortoq, pingajussaa tassa naggataaq perialerpoq Nikki Mauni ilaa. Nick. Nicholas qanormaa. Nickimik taagerpaat. Hanson, Alaskaminngaanniit. Yes. Nick Hanson. Nichols Hanson. Tassa Alaskaminngaanneersoq maannakkut perialerpoq. Immaqa ilisaassuutit soorlu unammersuarnerni perialeraangama kingullerpaamik uanga aamma kiateriartarpakka. Uattupajaa periusiliusassaaq. Kisianni soorunami uuma periartarneri inorujussuarpakka immaqa taamatut nassuinnaaruma. Piareerpoq periarnissaminut. Allaleqaaq. Tassa unammisartutoqqat ilisarnarpoq pissiserisartagaat, imminut sukasarneq pissangasarluni, anersaarterneq sukattaqattaarlugu taava aallariarnissamut nukissaq suna atissanerlugit eqqumaffiginiarsaralugit, pitsaanerpaamik angusaqarniarluni. Unamminerlunga aamma taamatut adrenalin qaffassartarpara imminut pissangasarlunga taamaasigaangama, sungiusarnermut anginneq ajukkakka qaangertarakkit. Sungiusaraangama ila pissanganeq ajorama adrenalineqarnani timera taava unamminerup nalaani pissanganeq atorluarlugu aqunniarsaralugu sapinngisaq qaangerneqartarami. Uanga tassa killormoortuinnaq pisarpunga, taamanna uummatera aallasappallaaleraangat timimma aqunniarnera ajornakusoortilerpara. Naamik tunngaviuvoq. Kingulleq atortussaavaa. Tassa soorlu aallaammavallaalerpoq uummatiga kassunnera sukkatsippat sapinngisamik anersaartornikkut sequnngernikkut qarasaat eqqarsartinnaanni eqqissisartarpunga aallaamavallaaraangat periarniarnikka ajornakusoornerusarami. Soorlu pissinniarama sooq uummatiga aallasappallaarpat tassa ajutoornissaa qaninneqarsuusarpoq. Taamaammat sequnngerlunga eqqissisaqqaartarpunga assakka aalatilaakul-, naluara sooq aalatilaakujuttarnerlunga. Ima ateqattaartarpat. Suu, taavalu sooq naluara tassami ima aalatoriorlugit immaqa qarasamik eqqissisarujoortarunarpunga taamatut. Uanga ataatsikkoortarpakka taakkua. En, to. Yes, kusanaq. Pissinnera kusanaq. Uanga taanna killormoortarpara. Imminut pissangasartarpunga kisianni aamma eqqarsaatikka eqqissitinniarsaralugit. Timigaat pissangasarlugu kisianni eqqarsaatikka immikkoortillugit eqqissitillugit, taava eqqissisimasumik pissuseqarniarsaralunga, avataatut malinnarnani soorlu pissangallunga kisianni malugisinnaallugu tillerulunnera periarnissaanut piareersarnera qanoq ingerlajartuaarnersoq. Colin massakkut, Colin perialerpoq. Sumiuvoq. En, to, tre. Yes. Talini atorluannginnamigit. Ammoortaramigit talini. Aamma siumuinnaq tikkuaqqangajakkamigit. Oqimaasisaanik siumut periarnermini atorpallaarnagit. Nunaqqataa aamma aajuna perialerpoq, 100-imi ajunngivissortumik ippassaq takutitsisoq. Taanna aamma pissanganassuaraasi. Tassa ikiliartuaannguaq aajuku kingulliit isiginnaartut issiaviani utaqqillutik issiarujuunnguarput. Periartussat kingulliit. Periaqqaarpa Andrew Bellew. Soorlu naamik, kingulliit ilaanniikkunarpoq. Tassa aajuku. Uku sooq uuttortaanermi aatsaannguaq pissimmat, kingumut alloriaqqimmat, tassa taanna isigaa kingulleq tuttoq toqqittoq kingumuugaa taanna naatsorsorneqartussaavoq. Tupigilaarpara dommerit paatsiveerukkaluarmata sorleq uuttortassanerlugu, nalunngitussaagaluarpaa tassa kingulleq atortussaasoq. Tassa. Yes, teknikkia kusanaqaaq. Assorornerpaarfissamiittarami pingajussaa naggataalu. Aamma nammineq inuttut rekorderisaq angerusunnartarnermik. Massakkut tassa naatsorsorneqarmat. Pissanganarporaasiit una uuma nammineq inuttut anguniakkani imaluunniit angusimasani qaangeqqissaneraa, qaatalaartunnguamik pissuseqarami pisseriaasia. Taava pisseriarneq siulleq ajunngitsumik aallarfiuniuk kusanaqqinngaangamik soorunami periarnani siulliit qaangersinnaavai. Neriuppunga tassa ajunngitsumik periarumaartoq. Tassalumi ajunngeqqinnaannguamik aallarpoq. Yes, ajunngeqaaq. Siornatigut aallartileraangami oqimaattumik pisarami massakkut ajunngeqqinnaannguamik pissilluni aallartippoq. Soorluuna kissaruttorlunilu unittoq. Ilaanni aamma taamaannartarpoq. Ja. Soorlu kissattutut aatsaat misigilerluni kingulliit pillugu. Imaluunniit teknikkia paaseruttorlugu qanoq atissanerlugu timeq periartissanerlugu. Taava pingajussaaneerluni. Uanga nammineerlunga kingullermik GM-eratta teknikki ilikkagara finkerbowling, qiterlerminneq, sanngiiffigiinnavinnikuugakku kisianni siunnersorneqaqattaarnerma nalaani paasigakku amuneqarnissaq ajornarsigaluarpoq uffa sanngiittut isigigaluarlugit inuakka. Taava teknikkia ilikkaraanni sunaaffa parnaarneqarsinnaasut aamma pakassermituulli. Tassa taamatut. Soorlu uanga sledge jumpimi aamma 100-orsinnaanikuunngilaaluunniit taakku pisseqattaarluni qulaalluni taava kisianni isiginnaarninni qanoq iliortarnersut anernertiaqukkaa takulerakku. Taava taanna misilikkakku pisseqattaarnikka sivisunerussuarmik 100 qaangerussuarlugit pissattaarsinnaanngoraluarpugut. Yes, massakkullu. Soorlu Kuku Albertiminngaanneersuusoq ilaa allat. Taakkununnga tujuluaqaat. Nutaajunermut tujuluaqqat uku tungaat paatsueruttajorpaat. Inuk, tassami eskimotut taakku atisallit tuukkamik pisaqarpasilerluni perialersoq tujuluaqarigamigit siuliatigut takunikuunnginnatsigit eqarsalaarpoq tassami nalersalaarpugut sumiuunnersoq. Tassa ajunngilaq. Tassani killerrapput amerlasuut angutit, taava tassani paasiumaarparput en, to, tre, fire, fem-ikkut soorlu qanoq takitiginersut, qanorlu imminut qanitsiginersut. Soorlu eqqaasinnaavara ippassaq Pipi Mikaelsen femminngortumut 2 millimeterinngikkuni 3 millimeterimik naanerulluni nummer femminngunngitsoorpoq. Tassa taamaattaaq millimeteriaannguit. Ja. Inuit pinnguaataani. Ja. Tassa naleqartarpoq. Naleqartartorujuupput. Aamma soorlu balance paarinngattuulaarnera sunaarannguaq. Ja. Tassa uppigillakkaanni soorujorujussuaq angusinnaasaraluaq annaanerartarluni. Tassa nuannequtaa inuit pinnguaataata. Ja. Aqqaamanaqutaa. Assut. Tassa angutit tamakkingajalerput triple jumpertit, taava tullinnguukkumarput kissasseriarlutik. Paasinngilara inuusuttut siulliussanersut imaluunniit inersimasut siulliussanersut, kisianni Alaskan high kickimik ingerlaqqikkumaarpugut. Uanga ilimagilluinnarpara inersimasut angutit pausertit tassami arnallu pausertinneqaqqaalaassasut. NWT-nngooq taakku, tassa Northwest Territorium, ja, miminngaanneerpunngooq. Sumiuunnersoq. Uku tungujortunik atortut, taakku tuukkamik paarpasittut tassa Northwest Territorium miminngaanneerput. Aajuku tunuani allaqqapput tujuuluata. Tujuuluani allaqqapput. Kiateeraani allaqqannginnami. Ja. Taava aatsaat imaallaat paasivarput qaasatsinnullu ilillugu. Taavalu periarnerit kingulliit utaqqiinnalerpagut. Kisianni naalisarneqartarpoq NWT. Tuluttut ukuilaarallarlanga. Ja, ja. Tassa taanna pissorujussuarnikoq perialerpoq Andrew Bell. Aggeqqusaavoq periarfissatut. Samungangaatsiarsuaq pissinnikoq massakkummi qanoq pissillassua kisianni tammarpaat. Aajuna issiavoq soorlu oqarpallatseq pingajussaaneerniarnani aamma takusinnaavara massakkut. Seeqquni nimersimavaa. Uffami pissinnermini seeqquni, ja, annersippasakkamiuk, ja, naamiiginnarpasippoq. Taavalu aamma sigaarlugu, sigaariusallugu top 3-mi inissisimanissani taamaalilluni seeqquni anniaralugu tunuarallaannarpoq pissinnissamut kingullermut. Taava kisianni pissinnera kingulliat atuutissaaq. Tassa aamma kingullermik.